Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыд пресс-конференци. Дзырд цыд ӕхсӕнадон политикон фарстытыл. Журналистты фарстатӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта ахуырады министр. Ӕрцӕугӕ Ног азы бӕрӕгбон банысан кодтой паддзахадон университеты студенттӕ. Президент Гаглойты Аланӕн уагъд ӕрцыд стыр хыгъдон пресс-конференци. Паддзахады сӕргълӕууӕг ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ бӕстон ӕрдзырдта республикӕйы ӕхсӕнадон-политикон уавӕрыл. Пресс-конференцийы райдианы президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта журналисттӕн, республикӕйы цауты фӕдыл объективон информаци кӕй хъусын кӕнынц, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ уӕ куысты тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Не мбӕстӕгтӕн, нӕ адӕммӕ кӕй хӕццӕ кӕнут, нӕ хицауад дӕр цы архайы, нӕ республикӕйы цы саутӕ сӕмбӕлды уыдон дӕр. Мах дӕр сӕм нӕ хъус дарын байдайӕм, цы фыссут, куыд фыссут, йӕ фылдӕр фыст объективон вӕййын байдайӕм. Критика дӕр кӕй вӕййын байдайы, объективон критика уый дӕр, хъуамӕ раст зӕгъӕм, уый дӕр вӕййын байдайы ӕхсызгон. Ӕхсызгон сӕмӕ вӕййын байдайы. Проблема сӕ мидӕг вӕййын байдайы, уый журналисттӕ дӕр афтӕмӕй куы ныффыссын байдайынц, уӕд ӕй алчидӕр ӕмбары. Ацы проблема куыд у адӕм дӕр афтӕ уынынц, ӕмӕ ма уӕд уый фӕстӕ къахсӕфтӕ хъуамӕ арӕзт цӕуа, цӕмӕй ацы проблемӕтӕ иумӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕ, социалон фарстытӕ, таможняйы проблемӕтӕ, уыдон нымӕцы базайрӕгты фӕдыл пошлинӕ фӕфылдӕр кӕнын, ацы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фарстытӕ цымыдис кодтой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты. Таможнӕйон пошлинӕты фӕдыл уагӕвӕрд кӕуыл парахат кӕны, уыцы бӕстӕты номхыгъдӕй Хуссар Ирыстоны айсыны фӕдыл документ у цӕттӕ. Ныфс нӕ ис, ӕввахс рӕстӕджы документыл къухтӕ бафыст кӕй ӕрцӕудзысты, фехъусын кодта журналисттӕн республикӕйы президент. Вчера связывался с вице-премьером Новаком Александром Валентиновичем. Он вчера подтвердил, что документ находится в правительстве и в ближайшие 2 дня будет подписан. Как только будет подписано постановление, сегодня утром созвонились с заместителем министра экономики Звольвачем. Наш министр экономики Сармат Эдуардович Кутаев готов к вылету, чтобы подписать потом соответствующие соглашения. До Нового года мы этот документ подпишем. К большому сожалению, бывают иногда и такие предприниматели, которые пользуются определенными ситуациями и нагнетают ситуацию. Вот сейчас мы посмотрим. Я дал поручение Министерству экономики. Как только мы подпишем соглашение, вот эти пошлины будут отменены, посмотрим, насколько снизятся цены на продукты питания и на отдельные группы товаров. Эту ситуацию мы будем отслеживать, и тех недобросовестных предпринимателей, которые периодически пользуются и перекладывают весь груз на потребителей, этим предпринимателям будут приниматься соответствующие санкции. Это тоже надо понимать. Будет, видимо, определенное недовольство, но здесь все мы обязаны работать для населения, для народа Республики Южная Осетия. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг фарст, кӕцы цымыдис кӕны ӕрмӕст журналистты нӕ, фӕлӕ республикӕйы цӕрджыты дӕр. Таможняйы бирӕ рӕстӕг кӕй фӕлӕууынц, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕуы. Ацы фарсты фӕдыл фембӕлдтӕ уыд нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, сӕрмагондӕй та Уӕрӕсейы Федерацийы транспорты министримӕ, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. В этом вопросе нас они поддержали. Принято решение о реконструкции пропускного пункта Нижний Зарамаг. Изначально были выделены денежные средства в размере трех с половиной миллиардов рублей. После составления проектно-сметной документации сумма была увеличена до 4 миллиардов. Весной будущего года приступают к реконструкции пропускного пункта Нижний Зарамаг. Хочу отметить, что после завершения реконструкции Увеличивается пропускная способность пункта пропуска в 10-13 раз. Сегодня пассажиропоток превышает в 7 раз те нормативы, которые есть в соответствующих нормативных документах. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фарстӕн президент дзуапп кодта, зӕгъгӕ, фарст боны фӕткӕй ист нӕ цӕуы, фӕлӕ сӕвзӕргӕ геополитикон уавӕр хынцгӕйӕ, иуӕй-иу политикон тыхты размӕгонд куырдиӕттӕ сты ӕрмӕстдӕр ӕвзӕрстыты размӕ хи стауыны хуызӕн. Мы готовы в любой момент, как только получим сигнал, вступить в союзное государство. Мы готовы рассмотреть, и как только получим сигнал, и референдум провести, и несколько референдумов уже провели. В любой момент готовы. Хуссар Ирыстоны политикон тыхтӕ хӕсджын сты сӕ хъусынгӕнинӕгты фӕдыл бӕрндзинад хӕссын, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг фыццаджыдӕр ӕндавы нацийы ӕдасдзинадыл, загъта Гаглойты Алан. Ӕмӕ абон ацы фарстатӕ мах куы исӕм, уӕд уыдонӕн сӕ къухмӕ лӕзӕг дӕттӕм, цӕмӕй сӕ оппозици фӕтыхджындӕр уа, абоны хицауадыл фӕтых уой. Ме алчидӕр ӕмбары, фӕстӕмӕ та уыцы тыхтӕ хицауадмӕ куы рцӕуой, уӕд та иумӕ фӕстӕ уыдзысты мӕнӕ ам нӕ арӕнтыл. Ӕмӕ нӕ коллективный Запады цы фӕнды, любыми возможными и невозможными способами открыть второй фронт. Нӕхи хъӕбултӕ уым сты, Ирыстоны лӕппутӕ уым сты. Мӕ ам дыккаг фронт куы бакӕнӕм, ӕдджы чи хӕсджын чи? Мӕнӕ заявлениетӕ чи аразӕг у? Мӕ ахӕм фарстатыл, ахӕм уӕззау дугмӕ рӕстӕгы личный интересты ӕмӕ политический интерес нӕй гӕнӕн пайда кӕнын. Нӕй гӕнӕн адӕмы под угрозу вӕрын, нӕй гӕнӕн адӕмы республикӕйы под угрозу вӕрын. Алкӕй, алчидӕр нӕ фӕрыстис. Мӕ тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм. Мӕ кӕй фӕнды мӕ ма иу бинонтыл дӕр ссӕуы уӕззаудзинад. Мӕ кӕмӕн и бар, ӕмӕ жуап чи кӕнджын, стӕй жуап. Иу лӕг ма рахизӕд, ме афтӕ зӕгъӕд, ӕз ыл жуап кӕнджын. Мӕ сфӕнды референдумы кой кӕнӕт сты. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ гарзджын тыхты ӕнӕтӕхӕг авиацийӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ мах ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгӕйдӕр араздзыстӕм. Фыццаг къахдзӕфтӕ уал ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Журналисттӕ ма цымыдис кодтой, хицауады кадрон ивындзинӕдтӕ уыдзӕн ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, баивӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм къухдариуӕггӕнджытӕ нӕй. Алкӕцы къухдариуӕггӕнӕг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй куса адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Афтӕ куыннӕ уа, уӕд уый ма хъуамӕ куса ахӕм бӕрнон бынаты. До назначения любого руководителя, любого уровня мы с ними открыто говорим. Если человек в полном объеме может перекрыть свою сферу, в состоянии решать те задачи, которые перед ним поставлены, если вопросов к нему нет, человек занимается и работает дальше. Если есть вопросы, тогда их надо решать. Не очень приятная ситуация создается, когда любого человека освобождаешь от занимаемой должности, но вместе с тем мы все в ответе перед нашим населением. И вопрос должен решаться. Некоторые обижались. Алчидӕр йӕ куысты бынаты жуап дӕтты. Мӕ та жуап дӕттын алшӕл дӕр. Ӕмӕ ма алкӕй бӕсты дӕр. Ӕмӕ дӕ бӕсты дӕр ӕз куы жуап кӕнон. Дӕ бӕсты дӕр мӕ ма иннӕты бӕсты дӕр. Уӕд ма дымсӕмӕ кус. Приоритетон фарстыты ӕхсӕн ма ис мадӕлон ӕвзаджы райрӕзт. Арӕзт ӕрцыд ӕмӕ хӕс цӕуы ирон ӕвзаджы райрӕзты паддзахадон программӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыд ӕртӕ азмӕ. Журналистты цымыдис кодта уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст дӕр. Уый размӕ ведомствӕйы коллегийы рабадты президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ныфс ис, мӕнӕ куыддӕр нӕуӕг азы улӕфтытӕ фӕуой, афтӕ дарддӕр бакусдзыстӕм. Ӕмӕ ӕвзадӕм афтӕ раст куы зӕгъӕм, чи бирӕтӕ ӕвзы куысты базӕронд сты. Ӕвзонг лӕппутӕй басыдысты кусынмӕ. Фӕфыдӕбон кодтой уӕззау рӕстӕджыты дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнын куы хъуыди, уӕд дӕр фыдӕбон кодтой, мӕ абон сӕ бон пенси райсын нӕу. Пресс-конференци цыд 4 сахаты бӕрц ӕмӕ президент дзуаппытӕ радта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг журналистты ӕппӕт фарстӕн дӕр. Коцты Зӕринӕ, Тъехты Джони, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы ӕрдзырдта Владимир Путинимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй ӕмӕ ӕддаг политикӕйы фӕдыл. Дзырд ма цыд республикӕйы социалон-экономикон размӕцыдыл дӕр. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Гаглойты Алан радзырдта, Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цы фарстатыл цыд, уыдон тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахады сӕргълӕууӕг ӕппӕт нӕ раргом кодта, фӕлӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йыл фембӕлд ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Самые теплые впечатления, вопросы вот такие простые, дружеские, а сколько детей, а где они учат. Между прочим, был очень удивлен, что дочь президента учится в Юго-Осетинском государственном университете, честно говоря. И был приятно удивлен. Да. Еще и подчеркнул, вот она говорит, вот это говорит правильно. Я еще тогда добавил, я говорю, Владимир Владимирович, народ Осетии и осетины предавать не умеют. Тогда он озвучил, что Владимир Эдуардович, я, говорит, доверяю осетинскому народу. Вот такая характеристика, такая оценка для нас, для всех должна быть такой очень важной. И мы это должны ценить. Ӕддагон политикӕйыл дзургӕйӕ Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕдисон паддзахады фӕлгӕтты бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын у приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Ныры рӕстӕджы цӕуы бӕрӕг куыст экономикӕ, культурӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн фарстаты ӕмархайд фӕфидар кӕныныл. Мы готовы в любой момент, как только получим сигнал, вступить в союзное государство. Мы готовы рассмотреть, и как только получим сигнал, и референдум провести, и несколько референдумов уже провели, в любой момент готовы. Журналисттӕ раразмӕ кодтой ахӕм фарст, зӕгъгӕ, министрадты ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕй иутӕ не сразы вӕййынц журналисттимӕ фембӕлын ӕмӕ бирӕ актуалон фарстытӕ нӕ фӕхӕццӕ кӕнынц цӕрджытӕм. Наоборот, я вот смотрю иногда, я, не иногда, но я каждый выпуск ГТРК ИР от начала и до конца смотрю. Я наоборот удивляюсь, то руководитель одного района, то министр. А вы хронологию и статистику посмотрите насчет открытости. Я думаю, что после указания, чтобы все руководители всех уровней шли навстречу представителям средств массовой информации, я думаю, что сегодня такая проблема была, да. Но я думаю, что сегодня таких проблем нет. Иууыл карздӕр темӕтӕй сӕ иу у нӕ паддзахады арӕны проблемӕ. Ацы фарстыл цӕуы стыр куыст. Бацӕттӕ ӕрцыдысты хыгъдон доклад ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарст раразмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Понятно, что такие вопросы в одностороннем порядке решаться не могут. Еще если брать тот момент, что границы Республики Южная Осетия охраняют военнослужащие погрануправления ФСБ России на территории. И в ходе встречи с Сергеем Викторовичем Лавровым, значит, 3 октября в городе Сочи я эту проблему озвучил, попросил, чтобы мы, значит, направили эти материалы в МИД России для изучения, и потом мы готовы в любой момент определить, в том числе из числа и депутатского корпуса, из числа сотрудников министерства, определить соответствующую группу, направить их в Москву и сесть и переговорить, обсудить те вопросы, те проблемы, которые в ходе работы могут возникнуть. Значит, при мне же Сергей Викторович дал поручение Марату Минюровичу Кулахметову, который тоже присутствовал на встрече. Они со своей стороны тоже определили рабочую группу, что просили депутатский корпус. Направьте, направьте, почему не направляете? Мы всегда отвечали, что прорабатываем вопрос, работаем над этим вопросом. Есть уверенность, что нам пойдут навстречу и вопрос получит дальнейшую, возможность дальнейшей проработки. Ноджыдӕр ма иу актуалон фарст республикӕйы ӕртаджы аргъ. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуӕгӕн бантыст ӕртаджы аргъ фӕасламдӕр кӕнын ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. И мы, значит, уже снизили на 6 рублей. Вчера мне вечером министр экономики докладывает, что нам цену еще снизили, и мы будем еще снижать цену. Но здесь надо еще и понимать, там 16 декабря подписано внутреннее постановление правительства Российской Федерации, где исключительным правом вывоза горюче-смазочных материалов предоставили право Роснефти. И на ровном месте мы опять получили проблему какого характера. Из наших предпринимателей, которые занимаются в этой сфере, некоторые уже оплатили, а некоторые уже и вывезли от производителя. И как только они доехали до пункта пропуска Нижний Зарамаг, они не могут вывести за территорию Российской Федерации. И сегодня мы опять вынуждены решать вот эти вопросы. Но вместе с тем мы уже у наших предпринимателей до всех довели, всем предложили, и практически 5, уже, по-моему, 6-й предприниматель тоже свой проект соглашения с Роснефтью представил в Министерство экономики. И Министерство экономики сегодня занимается, чтобы заключить, оказать содействие, чтобы наши предприниматели заключили договора с Роснефтью. Дзырд цыд республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты программӕйыл дӕр. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн 33 проекты сты цӕттӕ, кӕцыты нысан у нӕ республикӕйы экономикӕ сӕндидзын кӕнын. Ахсджиагдӕр проекттӕй сӕ иу у консервуадзӕн заводы арӕзтад. Ацы хъуыддаг хъӕуты цӕрджытӕн фадат ратдзӕн се ркӕнгӕ продукци ӕдыхстӕй уӕй кӕнынӕн. Иумиагӕй сисгӕ активон куыст цӕуы республикӕйы сӕудӕджерадон къабаз сырӕзын кӕныныл. Это будет очень большим импульсом. Сегодня мы видим, что та продукция, которая бывает у наших сельхозпроизводителей и у наших сельских жителей, у них возникают проблемы с реализацией. Это один из проектов и одна из сфер в сфере сельского хозяйства. Республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр лӕууы боны фӕткы. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсеимӕ бафыст ӕрцыдысты бадзырдтӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕныны фыццаг фӕстиуджытӕ бӕрӕг уыдзысты фидӕн азы фыццаг ӕмбисы. Поручение-тӕ ӕрвыст ӕрцыдысты. Газпромӕй дӕр нӕм ис бӕрӕг, Газпромы сӕттӕзинад нӕм ис, хицауады сӕттӕзинад ис. Ам фехъуыстой нӕ нӕ уырыссаг коллегатӕ хадон. Шы схема предлагать кодтой сӕрӕй, уыцы схемамӕ гӕсгӕ никуыд ӕрцыдаид арӕзтмӕ, куы рцыдаид, уӕд та стыр уӕз ӕрцыдаид не мбӕстӕгтыл, цӕмӕй сӕ газ ӕхсафидой. Уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр схемӕйыл рауагътам, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕуӕг газӕн йӕ фыццаг хайы, фыццаг ӕхсӕвтӕ не мбӕстӕгтӕ фенджысты газ районтӕм арӕзт кӕй сӕуи. Ӕмкуысткӕнынадыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны дӕр ис ӕвӕрццаг ӕнтыстытӕ. Зӕгъӕм, республикӕйы къухдариуӕгадӕн бантыст компани БТК группаимӕ уӕлӕмхас цехтӕ бакӕныныл бадзырд бафыссын. Определили с нашей стороны представителей. Таймураз Казбекович со своей стороны тоже поручил двум своим сотрудникам, и они вместе прорабатывают вот эти вопросы. Я думаю, что в новом году вот эти планы тоже будут решены. Поэтому, наверное, одна из самых основных задач любого руководителя любой страны – это создание рабочих мест для населения. Пресс-конференцийы кӕрон райхъуыст фарст Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм нӕ республикӕ йӕхи куыд цӕттӕ кӕндзӕн, уый фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, президенты администрацийӕн ацы фарсты фӕдыл ӕппынӕдзух бастдзинад ис уӕрӕсейаг минӕварадимӕ. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон, кӕцыйы цӕрджытӕн сӕ 98% сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ, активонӕй равдисдзысты сӕ ӕмбӕстагон позици. Кӕронбӕттӕны президент ноджыдӕр иу хатт журналисттӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн арфӕ ракодта ног азы цытӕн. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тъехты Джони, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ахуырады министр йӕ хыгъдон пресс-конференцийы ӕрдзырдта ахуырады системӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл ӕмӕ радзырдта Хуссар Ирыстоны историйы чиныг мыхуыры кӕд рацӕудзӕн, уый тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны ног историйы ахуыргӕнӕн чиныг скъолайы программӕмӕ нӕ зӕрды бахӕссӕн ис ног ахуыры азӕй. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Ӕввахс рӕстӕджы бавдыст ӕрцӕудзӕн чиныджы макет, афтӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн кусӕгон къорд чиныджы сыфтӕ ӕмӕ параграфтӕ раст сывӕрыны нысанӕн. Къорды сконды уыдзысты ахуырады министрады, зонад-иртасӕн институты минӕвӕрттӕ ӕмӕ иумиаг ахуырадон скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Буквально вчера, да, я разговаривал с Гаглоевым Робертом Хазбиевичем, который передал мне очень хорошую новость, что в его распоряжении находится макет учебника «Новейшая история Осетии». На этой неделе Министерство образования должно его получить, ознакомиться с ним детально. Мы со своей стороны тоже создадим рабочую группу по составлению финального, скажем так, концепта самого учебника. Будут привлечены педагоги истории Осетии, наверное, в количестве 3 человек нашей республики для финальной верстки и составления параграфов. То есть параграфы должны, конечно, мы с вами понимаем, совпадать учебному плану, и в том числе проработки вопроса по каждому материалу на самостоятельное изучение детям. Ахуыры азы фыццаг ӕмбисӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, зонындзинӕдты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр 5%, уыимӕ иумӕ ахуыргӕнинӕгты ӕнтыст иумиагӕй сисгӕ фӕкъаддӕр 1%. Уый ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацы аз горӕты ӕмӕ районон олимпиадӕты хайад исынц 300 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Ацы нымӕц бирӕ фӕфылдӕр ацӕугӕ азтӕм абаргӕйӕ. Всего у нас участников по олимпиадам в городском туре и республиканских 317 человек по 9 предметам. Если в прошлом году у нас призерами и победителями олимпиад всех вместе было 87 участников, то могу предположить, что в этом году будет их значительно больше, потому что в республиканский тур по предварительным данным проходит гораздо большее количество участников. Это больше 100 учеников. Вот. В этой связи тоже приятно эти моменты отметить, что дети более охотнее стали идти на олимпиады. То есть желание у них у самих есть, но не так, как это было порой до этого, да, когда мы насильно порой заставляли наших учащихся принимать в них участие. Лолаты Аслан ма радзырдта сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майданты нысаниуӕгыл. Закъонадон ӕмвӕзадыл майдантӕ фидаргонд не рцыдысты. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сыгъзӕрин майдантӕ райсыныл архайынц 24 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй 17 сты 10 ӕмӕ 7 та 11 кълӕсты ахуырдзаутӕ. Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, ногазон улӕфтыты фӕстӕ ацы фарстыл ӕрдзурдзӕн скъолаты ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ алкӕцы цаумӕ дӕр ӕркӕсдзысты сӕрмагондӕй. Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион къласы фарст ныры рӕстӕджы у иууыл карздӕр нӕ ахуырады къабазы, банысан кодта министр. Ацы уавӕр уый рахуыдта быхсӕн цӕмӕн нӕй, ахӕм, ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы комплексон ӕгъдауӕй. Не буду вам лгать, вопрос острый. На мой взгляд, это один из наиболее острых вопросов на сегодняшний день в целом в системе образования. Хотел пояснить, что коррекционные классы у нас с вами работают уже достаточно долгое время. Если изначально это были учащиеся, скажем так, с легкими формами заболеваний, то на сегодняшний момент контингент коррекционной группы в школе-интернат, он радикально поменялся. Да, у нас есть детки с очень сложными заболеваниями, которые зачастую, в принципе, неизлечимы, то есть с этим диагнозом им придется жить, существовать всю свою сознательную жизнь. И хочу отметить, что да, в очень сложных условиях у нас находится коррекционная группа, я правильно отметили, вчера был в школе-интернат. Условия, в которых они сейчас находятся, они не то что не соответствуют тем минимальным условиям, в которых они должны быть. Мое мнение таково, что мы все-таки должны думать наперед. Мы должны думать наперед, мы должны понимать, что таких детей, их не станет меньше. По моей информации, Только официально на учете в системе здравоохранения стоит порядка 450 детей с различными формами заболевания, которые нуждаются в коррекции. И государство как гарант, на мой взгляд, должно создать все условия для вот этой категории наших граждан, потому что, по моему мнению, они в особенности не защищены. Ахуырады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхицӕн иуыл сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайы, уыдонӕй иу ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Фӕлӕ фарст аскъуыддзаг кӕныныл уый куыд хъуыды кӕны, ууыл разы нӕу ныййарджыты иу къорд. Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у ацы фарсты фӕдыл ныййарджытимӕ ӕмӕ бӕрнон адӕймӕгтимӕ ӕрдзурынмӕ. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Ӕрцӕугӕ ног азы бӕрӕгбон банысан кодтой паддзахадон университеты. Студенттӕ ма фӕуазӕг нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент сын раарфӕ кодта ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста хорз ахуыр кӕнын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд традицион ногазон огонек. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ ӕмӕ 2 сахатӕй фылдӕр се мбӕлтты ӕмӕ уазджыты ирхӕфстой алыхуызон хъӕлдзӕг номыртӕ ӕмӕ юмористон сценкӕтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног аз ӕнӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕй нӕ вӕййы. Митын Дада нын йӕхӕдӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ диссӕгтыл ӕгӕрыстӕмӕй ӕууӕндынц студенттӕ дӕр ӕмӕ фӕбӕллынц, цӕмӕй сыххӕстой сӕ бӕллицтӕ. Ничья фейта бынтуны. Смохайдара ничи фейта. Кантодон баста, кан цалхаттузахты, мацурай дард мацу. Ансывӕллӕттӕ махмаланты тамын, марастак дагурыныл фӕкӕнынц. Кӕмӕй фӕдахха? Кӕсыс кӕуылты у. Чомадан адам макасам. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ хицауады уӕнгтӕн, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн сӕ алыварсон ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Я бы хотел от имени многочисленного коллектива сотрудников нашего университета поздравить студентов. Все, что делается в нашем университете, все ради вас, все для вас. Шмефан дезаган, фитодарави бузныгы ныхӕстмӕ фӕндызӕгъын, абон немӕ чи ис нӕ мадзалы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Президент Гаглойты Алан ног азы цытӕн арфӕ ракодта студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодта райсгӕ зонындзинӕдты нысаниуӕг ӕмӕ студенттӕн бауынаффӕ кодта, цӕмӕй ахуыры процессмӕ здахой ӕмбӕлон хъусдард. Сӕ иуӕй сильно замана дӕр уыдис. Мӕнӕ Роман йӕ дзурӕг загъта, завтра будет лучше, чем вчера. Ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ иуылдӕр стут мӕнӕ дзог фӕсивӕд, иуылдӕр стут Ирыстоны сомбон. Мӕвӕццӕгӕн уыйонг бакӕнджыстут мӕрдты къахы ахуыр кӕнын мордӕм ӕрбасӕвдзӕн. Мӕнӕ кӕсын мӕнӕ азӕр нал фӕндын байдайы. Хицӕн факультетты студенттӕн бӕрӕгбонон мадзалы лӕвӕрд ӕрцыдысты президентон стипендитӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕ йӕхӕдӕг радта хуыздӕр студенттӕн. Абон ӕрбацыдыстӕм сӕмӕй, кӕмӕн бӕлынч президенты номӕй стипендиатӕ, уыдонӕн бузныг дӕр зӕгъӕм сӕ ахуыры тыххӕй. Сӕрды раст кӕй хъуыды кӕнынч, раст кӕй лӕууынч ӕмӕ мӕнӕ сӕ студентон бонтӕ ӕмӕ сӕ зӕгъӕлы кӕй нӕ кӕнынч, уый тыххӕй мӕнӕн бар раттут, сӕмӕй сӕм иугай базурӕм ӕмӕ сӕм сӕ стипендиатӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Изӕр адарддӕргонд ӕрцыд концертон программӕ ӕмӕ дискотекӕйӕ. Четхъуты Регина, Плиты Яна, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы ивгосӕст, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгосӕст, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы ивгосӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.